E adiu a tots. E ben, uei, coma quò se ditz en francés, nos som en direct live de la Librariá Occitana de Limòtges. Veiquí, d'alhors, fau pas bardinhar venir, perque n'an pas nonmàs daus libres en occitan, en lemosin, en lenga d'òc, en patoès, en lenga lemosina, n'an tanben daus libres dins una lenga digna e fiera, qu'es a dire daus libres en francés. Veiquí, uei, nos nos tornam trobar per parlar daus noms balhats en lemosin aus dets de la man. Donc, nos vam començar per lo prumier, lo gròs det, originau. Lo segond, qu'es lo cura-topin, per curar lo topin. Lo Perigòrd parlan dau det guinhaire, mas qu'es pas bien de far veire lo monde daus dets. Lo tresesme, qu'es 'quí, lo fuòc, coma quò se ditz en francés, qu'es lo rei o lo pair, perque qu'es lo pus beu. Qu'es 'quí, lo quatresme, a pas bien de nom, n'i a que parlan dau tasta-pola, perque i a dau monde que disián que podián sacher si la pola anava póner en li metent un còp de det dins lo cropinhon. E crese ben que lo Perigòrd parlan dau pòrta-aneu, perque qu'es aquí que se pòrta l'aneu, l'aneu de maridatge. E lo darrier, qu'es lo marmilhon. Veiquí per los dets de la man. Anem, a un de quilhs jorns.